Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq laedzae-awr mr ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, pirma Yeqsur-euq garkawv mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, pirma khawf pyeuf, sanqpaq khawf pyeuf-eu, saqlaq khawf pyeuf, yawryaq khawf pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, sarjax dzaqghaq-eu dawq-anr maq yurkhof-a. Nawr-aq, Maqlaqkir Saqdaer-euq aryaq ya-awr, mqmaq maqbyav yazir pirma yageuf taef-a laer aqyawf sarjax dzaqtaq-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 7 yawnyir 21 hawr-eu 14, yawhuiq 7 yawnyir 21 hawr-eu 14 lafkhoer hawsher, Yeqsur mqmaq maqbyav yazir-euq pirma bigeuf-eu laer Miqyaer nae kamq caev taq-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr pirma kanaeq ngae, Miqyaer heulof-aer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae kamq caev taq-eu jeq-aq, maqpov maqpar nya-a. Mqmaq maqbyav yazir nawr pirma yageuf mae laer Miqyaer nae kamq caev taq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq pirma geuf-eu hawr-eu, Yeqsur pirma geuf-eu beugar duq jav mae. Tsawrhaqzaq nar, ghawqmya ghaq jawr mae. Tsawrhaqzaq deuq-aq, zir daef jir-euq baw-eu mirnae, tiq ghaq taef-aer ghawqmyanrni maqyawf nya-a. Tiq ghaq jir nar, tiq ghaq geuf par-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, mqmaq maqbyav yazir daef-eu mirnae, aqyawf pirma geuf-awr mr-eu gar-anr yawqghaq yawq yamr davlef-eu maqbaw-a. Khoermirnae, nymq-mr maqaer, aqkar maeqhu paw aqgeu yamq-anr maqaer, aqyawf-anr ghoe-awr Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq-anr aqyawf kakhof naeq nya-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq danyar Miqyaer-anr tanqsar-eu gharduq mqmaq maqbyav yazir daef-eu pirma mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur oe-eu-aq, pirma geuf-awr yawmuiq jeq janrnaeq-eu laer oe-eu mae. Aqyawf gar mrluf-eu saeqghawv-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu mae. Saeqghawv khoer-aq, tsawrhaqzaq nae ghawv-euq saeqghawv maqngeur-a. Maqngeur-eu uqtaf, baetaq-euq mirtsaq tanqkhawr heu-anr taf-eu saeqghawv maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae dawqma sarjax yawshuif pyeufler ni mr-eu ghaq Kali mae. Miqyaer nae kurdov-eu tsawrhaq deuq mqmaq maqbyav yazir guiqlanq bi yani aqyawf khoerlof-aer mr-eu mae. Dawqma sarjax yawbae khmq-anr ghoe-awr daefluf ngae, Kali shirdan le-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr yawqha nae mr-euq iqbax-anr bibuq-ir nya-eu mirnae, khoerlof-aer mrpyeuf nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, marmar ni ghae-eu jeq maqngeur-aer, khoer-euq arbar narsmr lofni taef-aer pyeuf-eu tsawrhaqzaq nae janr taq-euq muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr Kali urler-euq maqngeur-a. Marmar ni aqyawf mq khoertav urler-awr, aqdui-euq danyar Miqyaer-euq maeqshi aqyawf lekeuv-euq mae. Yurdav tsawrhaq-euq pirma yawhuiq ghaq yawqkhov navluf, jeqzaq-eu siqyur-awr, muiqdui shawr duidui-eu jawrduq-anr urler-eu mae. Aqyawf khof aqyawf gharduq yalawr-euq mae. Aerkhawf, Kali-aq, aqyawf-euq ghawrmawr yawqkhof navluf lawr-eu maqloq-a. Aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov lawr-eu mqmaq maqbyav yazir gmq-eu mae. Khoerlof-aer yalawr-eu lawnmr-aq, mqmir bae ngae nae ardanq bae-awr, kamq shir-euq ghawqmya pov kamq shir keuv laf-eu taef-a. Kali aqdui gharduq kamq shir-euq tiqpov shir-euq yazir yif-eu gmq-eu mae. Arhu pirma deuq tiqkhof tiqpov yawqkhof navluf jeqzaq-eu siqyur-awr yalawr-eu mae. Heungae tsawrhaqzaq tiq ghaq yir jir nar, tiq ghaq parpar-aer geufdav mrdav laf-eu mae. Teu-aq, maqyif maqgmq-eu Miqyaer siqnya-eu mirnae, mqmaq maqbyav yazir yif ni gmq ni jeqzaq lawr-eu danyar Kali-euq ghawrmawr lawrdan le-euq mae. Teumirnae, Kali-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq lawr-eu shaer-eu jeq maqloq-a. Kali nae aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawrdan naeqlaf-eu mae. Arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq aryamq heu-euq lafkhoer, mqmaq maqbyav yazir yif ni gmq ni aqyawf oe-awr, aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq laf-euq lafkhoer iqbax yurdzae le-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf tiqpov yashir-awr, shirghaq ngae Miqyaer nae yarkhaq yabi dar taef-a. Teugar durni, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq iqbax yurdzae-eu gharduq, Kali aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov lawrdan le-euq mae. Aqkar aqyawf tiqpov pardov le taef-a. Aerkhawf, iqbax shawr-eu gharduq oe-eu maqngeur-a. Jan jan-aer aqyawf-anr lofluf-eu deuq-anr sheuqkhof laf le-eu laer oe-eu taefmae. Yeqsur-aq, pirma taef-aer pyeuf-eu maqngeur-a. Sanqpaq khawf pyeuf mae. Zafkaqlir yawhuiq 9 yawnyir 9, yawhuiq 9 yawnyir 9 lafkhoer-eu, Yir-oq tsawrhaq laqkhaq caer-awq. Yeqlursaqlaeq meuq zaq laqkhaq caer-awr gurduq dui-awq. Nawmaf-euq Sanqpaq oeluf mae. Aqyawf baoq khanqsaer huiq-eu khawf, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer manqtanq lav yaq-anr jiq-eu mae laer arhuba nae aertaq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 21 yawnyir 1 khawr 9, yawhuiq 21 yawnyir 1 khawr 9 lafkhoer hawsher. Heu-aq, arhuba nae aertaq-euq lof-aer byanlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur manqtanq lav lav yaq-anr jiq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr urler-eu mae. Teungae, tsawrhaq armaf mafma yawqha-euq maeqtsoeq garma-anr khawq-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, mirbuq ter-awr garma-anr khawq-eu mae. Yeqsur oeluf-eu maeqhu hawr-eu maeqnan can-eu tsawrhaq deuq, Daqbir-euq zaqyo-anr Hoqsaqnaq bi keuvle lawr laer, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov oeluf-eu ghaq guiqlanq huiq luf-ur. Mq khoertav khawf, Hoqsaqnaq pyeufluf-ur laer yawkhav aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq maeqhu tiq ghaq oe mae. Irsaqyar yawhuiq 40 yawnyir 3, yawhuiq 40 yawnyir 3 lafkhoer aertaq-euq, heughaq Yeqsur-euq maeqhu bi oe-eu ghaq mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Tersar gurdov lar gar narhaq sher. Sanqpaq Miqyaer gharduq bawrtsanq bawrdanr-anr garma shardanr-awq. Aqdui Miqyaer gharduq kharshuif dae-anr garma lavsav-awq. Ghaqlawq dawqtawvluf duq jmr-awr, gawqjawq gawqdur dawqtawvluf duq byav-awq. Gawqdur-anr daesar sarlar-awr, kuqkaq kuqhir sarlaevni pyeuflar taef-a laer, arhuba nae aertaq-euq mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar oe-eu garma bi lavsav-eu gharduq, ngaq-euq dawqtsaf dawqjawr mr-eu ghaq pyaeq ghae lef ma. Khoernar, nawmaf lofluf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr japyuq ni oekeuv taef-a. Ngaq-euq dawqtsaf dawqjawr mr-eu ghaq, nawmaf mawrmawf-eu ghaq oe-awr, ngaq-euq dawqma sarjax janrnaeq le taef-a laer aertaq-euq mae. Heu-aq, arhuba nae Miqyaer nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr, Yeqsur-euq gharduq garma bi shardanr le-euq ghaq jeqhu bi oe-eu ghaq-euq garkawv aertaq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 12 hawr-eu 11, yawhuiq 11 yawnyir 12 hawr-eu 11-anr hawsher. Heughaq Yorhaq ircuf shawr naeq-eu ghaq mae. Heughaq Yeqsur daefle-eu dawqpae paelar nar, Yeqsur-euq maeqhu bidaef huqle-awr, aqcawq-anr ircuf shawr naeq-eu lafkhoer kakhof ghaq, Yeqsur oe-eu garkawv yawkhav khav-aer bi aernaeq-eu ghaq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq Miqyaer nae bi aer-euq lof-aer, Jarlif yawoer lafkhoer kharaer taq-euq lof-aer, Jarlif yawshuif dmq-anr byanlar-euq mae. Zafkaqlir yawhuiq 9 yawnyir 9, yawhuiq 9 yawnyir 9 lafkhoer, arhuba nae Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, Maqkuv yawhuiq 11 yawnyir 7, yawhuiq 11 yawnyir 7 lafkhoer byanlar-euq mae. Zafkaqlir yawhuiq 11 yawnyir 11, yawhuiq 11 yawnyir 11 hawr-eu 13 lafkhoer aertaq-euq, heu tsanr khawf Yeqsur maqdaef le minav-aer nae aertaq-euq mae. Yeqsur daefle nar, aqyawf lafyaq khoertav kamq shir nyani, aqcawq nae pyur 30 byav-anr nae anqdzaq taef-a laer khawf aertaq-euq mae. Aertaq-euq lof-aer byanlarni pyeuflar-eu mae. Yeqsur-anr tiq ghaq puiq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 14-anr 15, yawhuiq 26 yawnyir 14 khawr 15, yawhuiq 26 yawnyir 14 khawr 15-anr hawsher. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq, Yurdav Irsaqgaqliqoq laer kur-eu ghaq nae aqyawf-euq sanqpaq aqcawq-anr pyur 30 byav-anr nae anqdzaq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 55 yawnyir 12 khawr 14, yawhuiq 55 yawnyir 12 khawr-eu 14 lafkhoer aer-eu, muir-eu deuq caevlaeq ka gar ngar daq coer ma. Nuima ghawq-eu deuq aqjav jav gar ngar jur yaf nya ma. Aerkhawf, ngaq-anr ghoer-eu gaq-eu cawq nawr ghaq khoerlof-aer janrnaeq laf gar maqdaq coer nya-a. Arnyaf dawq ghoer ngaeq-awr, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer uqduq tiqkawv lof-aer tanq-eu ma laer, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer aertaq-euq dawq heudawq, Lurkaf yawhuiq 22 yawnyir 47, 48, yawhuiq 22 yawnyir 47, 48 lafkhoer byanlar-euq mae. Ghaqkhaer 12 ghaq-euq lafkhoer anr-eu Yurdav laer kur-eu ghaq, aqyawf Yeqsur-anr maeqcu cur-eu laer, Yeqsur-euq dawqpae jivlar ngae, Yeqsur aer-eu, Yurdav-or, nawr maeqcu cur-eu geuf-awr, tsawrhaq-euq zaqyo-anr aqcawq-euq aqlaf lafkhoer aqnaeq te lor laer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq armaf mafma oe-awr, Yeqsur-anr nyaefle-euq gar zaqlanr deuq yamawr ngae, Yeqsur-anr taef-aer byaerdzae yaf-awr caevjir-euq mae. Zaqkaqlir yawhuiq 13 yawnyir 7, yawhuiq 13 yawnyir 7 lafkhoer, Miqyaer Yeqsur-euq garkawv arhu baqdanae heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer baoq huiq-eu ghaq heulof-aer dawq bifnaeq-eu mae. Micaer-or, noeqlar-awr tur-awq. Ngaq-euq yawr bibo-eu tsawrhaq, ngaq-euq dawqpae yawf-eu ghaq-anr saef-eu gharduq yawkawr tur-awq. Yawrdeuq caevbyov caevlav jir ni, yawr bo-eu ghaq-anr deuvsaef-awr, yawryaq deuq-anr ngar khaeq-eu ma laer aertaq-euq Jarlif teudeuv. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 31, yawhuiq 26 yawnyir 31 lafkhoer byanlar-euq mae. Yeqsur teungae mir zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nymrcif ngar baqdanae nawmaf dawqtawvluf nuima cawv taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar yawr bo-eu ghaq-anr diqsaef-awr, yawrdeuq byav-ir taef-a laer, arhu baqdanae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr, Miqyaer nae bi aertaq-euq dawq heudawq iqnan ngaq-anr keuvle-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq sanqbof lafkhoer boftaq-euq lof-aer byanlarni, heudeuq dawqtawvluf pyeuflar-eu mae laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu lof-aer, aqcawq aqyawf-anr nyaeflar ngae mir, zaqlanr deuq aqyawf-anr byaerdzae yaf-awr caevjir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 31 yawnyir 11, 31 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Muir-eu deuq ngaq-anr naqgha-awr, cawqdeuq aerni gha lar-eu mae. Yawbae ghoer duidui-eu deuq khawf, ngaq-anr haw-awr guv-ir-eu mae. Kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq khawf, ngaq-euq dawqpae maqoe ni caev-eu mae laer aer-eu mae. Maqkuv yawhuiq 14 yawnyir 57, 58, yawhuiq 14 yawnyir 57, 58 lafkhoer hawsher, tsawrhaq tiqpav na deuq Yeqsur-anr iqbax taq-eu dawq ngaeqngaeq-aer, maqtsaq maqdawr-eu sarkir kamq-eu mae. Khoernar, Yeqsur-anr yarkhaq dar ghaq-awr, lafyaq khoertav taftaeq-eu mae. Yeqsur-anr lafyaq khoertav taftaeq-eu gar, yaer tiq ghaq Yeqsur-anr khawvlar ngae, safcaev-eu gar yamawr-awr, aqyawf-euq shaqyoeq maqdi khaeq-a. Heu Jarlif yawoer lafkhoer aertaq-euq lof-aer byanlar-euq mae. Shaqyoeq maqdi khaeq ni, Yeqsur-euq byarghar-anr ganqnae cawv-awr siqkhawr-eu ircuf yawkawr-aer yoerle-euq mae. Yaer deuq Yeqsur-euq maeqtsoeq aqgeu ghaq aqgeu kanr geuf-eu tsaq nga laer tsaq haw-awr birgeuf-eu mae. Heulof-aer pyeuflar taef-a laer maqpyeuflar maqkeuvlar minav nae arhu banae jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 18 lafkhoer aertaq-euq dawq byanlarni pyeuflar-euq mae. Dawq heudawq Maqtaeq yawhuiq 27 yawnyir 35, yawhuiq 27 yawnyir 35 lafkhoer byanlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu gar daq-awr yashir-euq mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui iqbax yaq pyeuf-eu mirnae, aqdui muiqlar-eu gharduq, aqdui-euq gharduq shaqdan yanqdan-eu jeq pyeuf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 10, yawhuiq 16 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, shir-eu dof-anr aqyawf daeqpir-awr, aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrjaq-anr shir-eu duqkhanq maqbi mawr-a. Nawqnae mrtaq-euq garkawv deuq Ngar ngaq-euq tsawrhaq-anr jamaeq ma. Tsawrhaq armaf uiqler bymr ler-euq gar, ngar nawq-anr gur-awr jaceuq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 68 yawnyir 18, yawhuiq 68 yawnyir 18 lafkhoer hawsher. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, mq khoertav-anr ya ghofdav ler-eu garkawv aertaq-euq mae. Aqyawf tsawrhaq ghawqmyani-anr nyaef ghae-awr, gawqjawq yawgor-anr davler taef-a. Aqyawf-anr puiq-eu tsawrhaq deuq keuvni aqyawf-anr lafsawq biflar-awr, mqmaq maqbyav yarzir Sanqpaq Miqyaer jawr taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-awr ghofdaef lar ghaq-awr, zaqlanr deuq naeq-aer tiqkhaeq tiq yamq jawr nar, mq khoertav-anr ghofdav ler-euq mae. Lurkaf yawhuiq 24 yawnyir 50 hawr-eu 53, yawhuiq 24 yawnyir 50 hawr-eu 53-anr hawsher. Yeqsur zaqlanr deuq-anr Beqtaqnir pupu dzer sheuqkeuv ghae-awr, aqyawf aqlaf bafdir-awr nae aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Khoerlof-aer dawq ngaeqghae naeqluf ngae, aqyawf aqyawfmaf-anr ghawq-ir-awr, Miqyaer aqyawf-anr mq khoertav ciqdav lef-eu mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr uqduq tanq-awr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofle-euq mae. Aqyawfmaf aqmyanluf uqduq tanqnymr nymrma-anr jawr-awr, Miqyaer-anr jaceuq luf mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 91, yawhuiq 1 yawnyir 91 lafkhoer aer-eu, aqyawf khoerlof-aer aerghaq-awr, ghaqkhaer deuq aqyawf-anr khawluf ngae, Miqyaer aqyawf-anr ciqdav lef-awr, aqyawf mawr shaqshaq ngae keuvni mqdmr aqyawf-anr khaqdav lef-eu mae. Yeqsur davler luf gar ghaqkhaer deuq khawluf ngae, maeqtsoeq yawpymr dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq japyuq ni dovle-awr, aqyawfmaf-euq dawqpae yawfluf mae. Aqyawfnyaf aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq mirnae mq-anr ghawrluf hawluf te. Nawmaf naeq-aer ghawq-ir-awr mq-anr ciqdav lef gar yadaq-eu Yeqsur-aq, nawmaf-euq maeqshi nae mq-anr ghofdav ler-eu lof-aer tiqpov parya kale mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq? Sanqpaq Yeqsur-aq, aqjeq jeq pyeuf ta. Pirma khawf pyeuf, zaqkhav khawf pyeuf, sanqpaq khawf pyeuf, saqlaq khawf pyeuf, tsawrhaqzaq khawf pyeuf-awr, Miqyaer khawf pyeuf-eu mae. Yeqsur maqdaef le minav-aer nae aqyawf-euq garkawv kharaer taq-eu jeq jircuq ni aqyawf daefle-awr gar mr ngae byanlar jir-euq mae. Teumirnae, Miqyaer nae aqyawf-anr bimr-euq gar-anr yawmuiq-aer mrshaq-awr, mq khoertav Miqyaer jawrgar ghofler-euq mae. Miqyaer nae aertaq-euq sarjax maqbyan lar jir-euq sarjax jav-a siq. Aqjeq-a laer, aqjeq-a laer aernar, Yeqsur ghofdav ler-euq maqyaf kale-a siq. Yeqsur ghofdav ler-euq maqyaf kale-aq siq. Aqdui gharduq jawryar lavsav ler-euq mae. Lavsav ghaq nar, aqyawf-anr kharjan-eu deuq-anr aqyawf naeq-aer bijawr lar-eu laer aqyawf tiqpov parya kale-awr, aqdui-anr sheuqkhof laf le ma laer sarjax aertaq-euq jav-eu mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-euq, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq bala-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgui jircoer. Jawrmya jawrhuiq, nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhaq luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr tiqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq-eu ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr tiqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq-eu ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr tiqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq-eu ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.